Jo, gudde Mëtteg. Mir sinn haut hei am Stade Josy Barthel an et ass leider déi leschte Kéier, wou mer hei sinn. Mir wäerten Iech haut Andréck weise vum ganze Stadion an ganz zum Schluss wäerte mer och nach ganz kuerz beim neie Stadion sinn. Ech hoffen, Iech wäert et gefalen an ech mengen, ech hu laang op deen hei Dag gewaart an de Paul Philipp, wéi en ëmmer sot, Oh jo, haut ass de leschten Dag am Josy Barthel an ech hoffen, Dir sidd prett, mir si prett, let's go! Sou, hei si mer elo an de Katakombe vum Stade Josy Barthel. Dir gesitt, wëllkomm am Josy Barthel an deene wonnerschéine Landesfaarwen. Hei ass och e Cristiano Ronaldo, e Kylian Mbappé, déi sinn all hei duerchgaang. Dir gleeft net, oder? De Paul Philipp, dee 500 Mol de Wee hei duerchgaang ass. Jo, ech mengen, jo, muss ee, muss ee soen, super Stadion, jo. Also et gesäit ee wierklech, hei si vill Legenden duerchgaang an deen hei Wee féiert elo bei de Stadion. An do gesi mer eis gläich. Sou, elo si mer hei am legendäre Vestiaire vum Stade Josy Barthel. Ech si bëssen traureg, wann ech mer virstellen, dass dat hei déi lescht Kéier ass, dass ech heibanne sinn, well ech mengen, kuckt iech dat un hei, dat ass einfach, dat ass einfach en Dram. Ech mengen, de Cristiano Ronaldo, deen huet sech ëmmer gefrot, wann en hei war, Wou zum Däiwel sinn ech hei? Déi legendär Tafel do, fir d'Nimm drop ze schreiwen, fir d'Taktik, déi legendär Crêpe hei net ze vergiessen, wou ëmmer d'Spiller hir Saachen ophänken, dann do geet et an d'Dusch eran, dat wëllt der guer net gesinn, dat ass ganz schlëmm an et vergësst een. Dass hei wierklech Spiller wéi e Cristiano Ronaldo dra waren, e Kylian Mbappé, oui, moi j'étais ici dans le vestiaire, c'était un truc de fou, j'ai joué ici, de Ronaldo, si! Also wierklech incroyabel, wat hei fir Spiller dra waren an dësem wonnerschéine Josy Barthel, deen 1931 ageweit gouf. Also 90 Joer hu mer hei gespillt an Dir wësst jo, d'Gëlle Fra zum Beispill war hei verstoppt am Zweete Weltkrich. De Stadion heescht Josy Barthel wéinst dem Josy Barthel, deen 1952 déi eenzeg Goldmedail fir Lëtzebuerg geholl huet. Et ass einfach alles historesch hei an mir wäerten et vermëssen. Kuckt iech dat hei einfach enk un, well déi do Vestiairen, dat weisen ären Enkelen, déi wäerten iech dat an 30, 40 Joer net méi gleewen. Wahnsinn. Sou, lo si mer hei beim Terrain, en Terrain deen Geschicht geschriwwen huet. Ech menge mir erënneren eis un den Daniel Da Mota säi Gol géint Portugal op deem Gol dohannen, wat mer ni wäerte vergiessen. Natierlech dohannen. De Gol vum Mathias Jänisch géint Nordirland, den 3, 2 an der drëttleschter Minutt. Wéi sot de Camille Ney deemools, An de Mathias Jänisch mam Gol. Also dat wäerte mer och ni vergiessen. Also fulminant, fulminant an dat Gras, dat richt esou gutt, dat ass einfach, dat ass phänomenal. An ja, kuckt iech den Terrain un, dat ass déi lescht Kéier, dass der e gesitt. Wonnerschéi Goal, natierlech net ze vergiessen dohannen d'Dénge, oh d'Dénge dohanne vum Stabhéichsprong an dann dee legendäre bloen Ënnergrond hei, deen de Usain Bolt och seng Ronnen ëmmer gelaf ass. Also och dat si Saachen, déi eemoleg bleiwen an der lëtzebuergescher Geschicht an déi wäerte feelen. Jo, Här Paul Philipp, mir stinn hei eng leschte Kéier am Stade Josy Barthel. Wat sinn, wat soen Är Emotioune grad? Wat geschitt an Äech? Wat sinn Är Erënnerungen? Zielt mol eis e bëssen. Jo, ech mengen, et ass en emotionale Moment, muss ee soen. Ech mengen, déi lescht Kéier no 90 Joer, jo, déi lescht 30 Joer waren natierlech extrem erfrelech, notamment de Gewënn géint Nordirland, natierlech och géint Portugal, d'Defaite géint Däitschland virun 30 Joer, wou ech och Trainer war. Jo, ech mengen, muss ee soen, Spiller wéi de Ronaldo, de Papé, de Cancelo, déi hunn all gespillt. Also ech mengen, jo, et wäert een dat vermëssen an. Oh la la la, jo, oh jo, ech mengen, et muss ee, muss ee soen, et ass, et ass traureg an et ass ewéi et ass an et ass geschass an elo gi mer an den neie Stadion. Jo, dofir muss ee, muss ee, muss ee kucken, muss ee kucken, wéi et geet an ech menge mir sinn all international an jo, mir wäerten dat maachen. Eng Fro, déi sech hallef Lëtzebuerg awer och stellt, Wéi vill international Spiller hutt Dir da schlussendlech hei gesinn a wéi vill ënnerschiddlech Internationalitéiten dann? Jo, ech mengen, mengen, dat ass schwéier ze soen. Ech mengen, ëm déi, ëm déi 700.000 Internationaler, 330 national Spiller, 730.000 Benevollen, 723 kongolesesch, italienesch Internationaler. Ech mengen, do, do kënnt schonn eppes zesummen. An muss een, jo, muss ee, muss ee, muss ee ganz kloer soen, jo, et ass esou wéi et ass. An jo, merci, jo. Jo, hei sëtze mer elo am legendäre VIP-Beräich, wou keen anere wéi de Paul Philipp héchstperséinlech sëtzt. Natierlech och de Xavier Bettel, de Grand-Duc. Moien, ech sinn de Grand-Duc, ech sëtzen hei. Dee sutz och op deene Plazen hei. An meng, kuckt iech dat hei un, e bësse Filme ronderëm. Also wann een dat hei kuckt, dat ass jo keen, dat ass kee VIP-Beräich. Also dat gesäit aus wéi. Ech weess net wéi, et gesäit aus wéi eng normal Tribün am Stadion vu Kickers Offenbach. Also et ass wierklech, dat hei bis haut als VIP-Beräich ze bezeechnen ass eng Schan. Also dat ass einfach, dat dat ass kee VIP-Beräich, also dat ass einfach legendär. An dat ass eppes wat ech, wat ech leider wäert vermëssen, well am neie Stadion hu mer elo en VIP an e Business-Beräich an dat geet menger Meenung no guer net. Also net fir Lëtzebuerg. Mir wëllen deen hei VIP-Beräich och am Barthel an. Deen hei VIP-Beräich, ech soen et elo scho 50 mol, dee wäert mer vermëssen. And Vitze number 7, the goal for the national team of Luxembourg, Vitze number 7, Vincent Thill. Hei si mer an der legendärer Speaker-Kabinn. Mir wëssen et all, dee Speaker, bis haut weess kee ween et ass. De Mann konnt kee wierklechen Englesch schwätzen, mee war awer legendär. Ech mengen, mir souzen ëmmer am M-Block oder op der Tribune de face a bemol ass et bemol huet geschaalt duerch déi Lautsprecher an dann huet de bemol gesot, And the number seven, the goal for the Portugal, Cristiano Ronaldo. Also legendär, wann een hei kuckt hei, dat hei ass einfach legendär, deen, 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 dee Lautspriecher oder dee Mikro, also onfassbar, wat hei, wat hei fir Installatiounen, wat fir eng modern Technik et hei gouf. An déi hei Kabinn, déi wäerte mer leider vermëssen an och deen hei Mikro. And the goal is for the number 9. Also incroyabel an och virun allem, wann en ëmmer d'Sponsoren opgezielt huet, Jean, Jos Jean-Marie, Kindersport a wat och ëmmer. Also onméiglech déi Kabinn an déi wäert seng Spueren hannerloossen. Hei gesitt der dee legendäre Lau, elo sot ech erëm legendär, Lautspriecher. Mir wëssen all, wa mer aus dem Stadion gaange sinn, dann hate mer eis Ouere sou wéi, well do ass et ëmmer erauskomm, d'Nationalhymn, eise Speaker dohannen, deen ëmmer geschwat huet, et huet ëmmer gedröhnt, dat war ëmmer also et war, dat ass guer net z'erklären, wéi dat war, dat war einfach nëmme Wahnsinn. Ech hunn haut nach d'Ouere wéi, wann ech dorunner denken, an haut wäert ech et déi lescht Kéier héieren. Eng Konstruktioun vun 1933, fir et ze präziséieren, déi och d'Nazien am Zweete Weltkrich schonn bedéngt hunn. Natierlech net, mee op jidde Fall eng ganz al Konstruktioun, déi et och esou net méi wäert ginn, déi mer och wäerte vermëssen. A kuckt Iech et einfach nach eng Kéier un, de Schimmel kuckt scho raus, einfach nëmme Wahnsinn. Jo, lo si mer hei am M-Block, e Block, dee vill Geschichte geschriwwen huet. Ech mengen, ech war selwer oft hei als Kand, bis elo, bis de Stadion ruinéiert gëtt, soen ech elo bewosst. An ech mengen, hei si vill interessant Saache geschitt. Ech mengen, hei ware vill Kläppereien. Ech erënneren 2013 géint d'Russen, wou ech am Block stoung a bemol kënnt e Rimm geheit, bemol e Bengalo, deen ee Millimeter niewent mer optaucht. Also legendär Momenter. Ech soe lo schonn 500 Mol legendär an dëser Doku, an dësem Reportage, mee et ass einfach dat eenzegt Wuert, wat dat alles hei beschreift. An hei hat een ëmmer eng perfekt Vue op de Stadion. Hei souzen ëmmer de Jos, de Jang, den, den Antoine, déi souzen ëmmer hei. An ja, et ass, et ass faszinéierend. Eng wonnerschéi Vue. An hei waren nach natierlech och ëmmer d'Ultras, déi eis Jongen ugefeiert hunn, déi extrem gutt Aarbecht geleescht hunn all déi Joren, déi all Mënsch ëmmer gepusht hunn. An deen hei Block, dee wäert och am neie Stadion do sinn, mee dee wäert awer net kënne sou sinn wéi hei. Sou, hei si mer elo an der legendärer Buvette. Hei gouf et ëmmer d'Dëppen, pardon, d'Dëppen, d'Wircher aus den Dëppen an natierlech d'Cola, déi keng Cola war, an déi Chipsen, déi esou grouss waren. An och dat si Saachen, déi mer net wäerte vergiessen. An ech sinn hei ëmmer gutt an hongereg heem gaang. Also, jo, hongereg, Dir verstitt firwat. Also och hei eng Wahnsinnsplaz, déi et am neie Stadion esou net méi wäert ginn. An extrem sympathesch Leit hei ëmmer un der Buvette gewiescht, mat enger super Vue op de Stadion an fulminante Buvette. Une bière s'il vous plaît! Jo, mir sti lo hei mam Rekordnationalspiller, mam Här Mario Mutsch. Här Mutsch, wéi fillt et sech un, hei elo net méi als aktive Spiller hei ze stoen an awer hei, wou Där all Är Rekorder oder Ären eenzege Rekord opgestallt hutt? Also jo, ech mengen, dat ass natierlech een super Moment fir mech, och fir d'Lëtzebuerger Nationalekipp, dass mir hei déi letzt Kéier stinn beim Stadion. Ech mengen, hei 90 Joer Fussball, ech war och Kapitän dovunner, 15 Joer hei, 20 Joer hei gespillt. An dat ass en extrem emotionelle Moment, dass mer elo déi leschte Kéier hei spillen an et fillt sech richteg gutt un, muss ech soen. Awer och natierlech mat engem weinenden Auge an och mat engem laachenden Aen, jo. An wat ass dann Äre schéinsten, schéinsten Erliefnis hei op deem gréngen Teppech hei gewiescht? War deen och deemools ëmmer esou gréng, wou Där hei nach drop gespillt hutt? Jo, also ech mengen den, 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 den witzegsten an super beschte Moment vu menger Karriär war definitiv deen Dag wou géint Portugal, wou mer hei, wou d'Aarbechter mëttes nach hei drop geschafft hunn an drop getrempelt hunn a wou mer herno den Thüringer aus dem Dëppen uewen giess hunn an mat enger Cola, well sportlech hunn ech hei keng Erfolger gefeiert. Merci. Oh jee Freck, hei war mer och ëmmer gären op deene legendären Toiletten, wou d'Waasser 24, 7 erofleeft a wou mer schéi Stickere fannen hei. Oh jo, Missioun Grottekick vun den M Ultras 95 M-Block. Lëtzebuerg, wat och ëmmer. Also hei, hei ass wierklech vill geschitt, hei ass Histoire geschriwwe ginn. An ech mengen och hei, kuckt Iech dat un, dat ass einfach, dat ass einfach legendär. An da gesäit een hei och déi legendär Toilettendénger fir sech ofzemaachen. Also dat ass wierklech phänomenal. Also eppes, esou eppes wäert mer ni méi, esou eppes gesitt Der a kengem Stadion méi op dëser Welt. Dofir all déi, déi deemools hei waren, déi, déi dat elo an 10 Joer, 15 Joer kucken, Dir hutt eng verpasst. Här Strasser, Dir hutt vill Matcher hei gespillt. Wéi fillt sech un, elo déi lescht Kéier hei ze sinn? Jo, lescht Kéier. Ech mengen, et ass, et ass déi lescht Kéier héier, wou mer hei sinn héier. An ech mengen héier, et ass wierklech traureg, et ass héier mat der Fola, en plus mat mengem ale Veräin, de leschte Match héier. Ech hat hei vill Erënnerungen, vill Matcher och hei dee Moment héier gespillt. An héier, ech muss soen, héier ass héier esou, wéi et héier ass. An et ass schonn traureg, datt et elo fäerdeg ass, mee héier. Mir brauchen en neie Stadion an et ass dofir gutt, dass déi lescht Kéier et ass, mee et gëtt natierlech héier en enke emotionale Moment héier. Jo, merci. Sou, elo sëtzen ech hei mam Stéphane, engem gudde Kolleeg vun der Missioun Grottekick. Dir kennt se all, dat ass déi legendärste Fussballsäit am Lëtzebuerger Fussball. Stéphane, wéi geet et? Oh jo, mär geet gutt haut. Wéi ass d'Gefillslag hei déi leschte Kéier fir ëmmer am Josy Barthel? Fillt et sech net ze traureg un? Wéi fills de dech? Moment einfach nëmmen iwwerglécklech fir d'éischt, datt ech hei op der Bänk ka sëtzen. Ech weess net, ob dat nach eng Kéier virkënnt, wahrscheinlech net, mee ech si mat deene Leschten, déi hei op der Bänk ka sëtzen. A gläichzäiteg och e bëssen traureg, well ech weess, et wäert ni méi virkommen, gell? Dat stëmmt, jo. Dierf een net vergiessen, de Kylian Mbappé sutz genau op dëser Plaz hei. Oui, moi j'étais ici, j'étais assis ici, j'ai joué le match contre le Luxembourg, c'était un truc de fou. Jo, Stéphane, Hei si vill, vill Saache geschitt an deem Stadion. Ech mengen 90 Joer, esou laang liewe mir elo nach net. Mee et ass awer, et ware vill legendär Matcher, vill legendär Momenter. Wat ass dann do deen, deen, dee Moment, deen dir als éischt afält? Ma dat ass am Fong e Moment, un deen ech selwer net gegleeft huet, dass dat eng Kéier virkënnt. Et war Halbzeit vun engem Match. Ech kann mol net méi soe wéi ee Match et war, well de Match war dono net méi, net méi ganz esou wichteg, soen ech emol. An et ass an der Halbzeit, do sinn op eemol esou Zuelen um Bildschierm gelaf, jiddweree weess, sinn déi vun der Lalux a jiddweree weess, kee ka gewannen. Ja. Op eemol ass e Kolleeg vu maer, deen nieft mer steet, deen op eemol bläerft, Ech hunn Zuelen, ech hunn Zuelen, ech hu se, ech hu se! An effektiv, wou se nach fir d'zweet gelaf sinn, hat se wierklech. An déi eenzeg Fro, déi mir eis während der zweeter Halschent gestallt huet, Wat kréie mär elo bei der Lalux? Effektiv si mer do eng Woch drop si mer da bei d'Lalux kucke gaangen. Mir hate souguer e Live-Video op Grottekick geschalt. Et hunn zimmlech vill Leit dat gesi gehat, esou vill, datt Lalux eis zimmlech schnell ugeruff huet, mir sollen dat endlech erofhuelen, well dat wär net ganz legal, wat mer géife maachen. A virun allem hätte sech e puer Leit scho beschwéiert, hiert Gesiit wär op Facebook ze gesinn ouni hir Averständnis. De Präbbeli war awer flott, deen de Kolleg krut, an en ass bis haut nach ëmmer zefridden domadden. Merci Lalux! Jo, sou, elo si mer, elo si mer hei an ech froe mech nach ëmmer, weess de, et ass déi lescht Kéier, dass mer hei sinn an ech froe mech, ob ech dat wäert vermëssen oder ob ech am neie Stadion wäert mer soen, ah, endlech hu mer en neie Stadion. Wéi ass do bei dir d'Emotioun? Wäers dat hei, wäers dat hei vermëssen, sécher, mee wat erwaarts de och vum neie Stadion an wat wäers de hei besonnesch vermëssen? Also wat ech hei emol sécherlech vermësse wäert, dat ass einfach, dass kee Mënsch hei, dee méi wéi eng Kéier am Josy Barthel war, op säin Ticket kuckt, wéi eng Plaz huelen ech dann elo. Ech weess net, ob dat am neien Terrain nach eng Kéier esou wäert sinn, mee hei, du kënns heihinner, du kucks op däin Ticket an du stells dech wéi ëmmer dohinner, wou s de wëlls, bei deng Kollegen. Vläit sëtz de dech heiansdo, dat kënnt awer ganz, ganz selte vir, dass et hei dréche war, wa mer hei gespillt hunn. Dann gëtt jo geschwat, am neien Terrain soll alles méi modern a méi grouss sinn a besser sinn. Eppes, wat sécherlech net esou grouss wäert sinn, dat sinn d'Chipstuten. Néierens kriss de sou grouss Chipstute wéi hei am Josy Barthel, wéi déi vum Petz. Ech weess nach ëmmer net firwat, jiddwereen huet déi ganz kleng. Nee, hei bezills de bal d'selwecht a kriss esou en Eemer dohinner geluecht. A leider hu mer och schonn am Josy Barthel erausfonnt, de Wupp gëtt net am Dëppe gekacht, de Wupp gëtt gegrillt. Obwuel bewisen ass, dass hei am Josy Barthel de beschte Wupp. Aus dem Dëppe kënnt an dass dee sech och am beschte verkeeft. An aus dem Cactus frësch kaf awer. Genau. Soit, och den neien Terrain, et muss een awer soen, et ass net alles schlecht, net alles wat nei ass, ass schlecht. Et ass och e bëssen Zäit ginn. Et gouf jo elo schonn eng kleng Ouverture an do muss ech och soen, déi war och méi wéi gelongen. Wann Der elo bei der FLF schafft, lauschtert falsch, gitt eng Kéier kuerz net hin. Et ass och net ganz esou schwéier an de VIP ze kommen, hu mer gemierkt d'leschte Kéier. Et brauch een och kee Bändchen. Och wann d'Leit Iech soen, Där braucht e Bändchen, nee, probéiert et einfach, Där kommt och esou eran. Dat war ganz sympathesch, dass se eis do onbewosst fräiwëlleg eragelooss hunn. A soss huet een och iwwerall super Siicht, ausser am Auswäertsblock. Dat heescht, dat ass emol gutt, wa mer eng Kéier géint Frankräich an esou spillen, eis Nopeschlänner, dass se se manner gesi wéi mär. An jo, soss loosse mer eis einfach mol iwwerraschen, wat, wéi d'Qualitéit vun de Lautsprecher wäert sinn. Dat wäert vläit eng weider Enttäuschung sinn. Ech muss wahrscheinlech mäin Englesch wäert ech ganz, ganz nei léieren. An d'Spillernimm wäert ech och op eemol aus engem ganz aneren Ouer héieren. Wahrscheinlech muss ech Nimm aus Mazedonien an der Ukrain a Kasachstan elo ganz nei léieren. Mee muss ee sech jo ëmmer erëm weiderbilden am Liewe, gell? Super Stéphane, merci. Sou, elo si mer endlech hei, no gefillten 83 Joer Bauzäit an 339 Milliarden Euro, déi eis Regierung dofir ausginn huet, si mer elo hei, Stade de Luxembourg, den neie Stadion vun eiser Nationalekipp fir d'Finalle vun der Coupe, Rugby an Concerten a wat och ëmmer. An ech fannen, et ass wierklech wonnerschéin. Bon, et sinn zwar leider keng kal Zoossisse méi do an leider och keng gutt Lautspriecher méi wéi am Josy Barthel, mee ech fannen, et gesäit awer gutt aus an. Jo, mir si prett fir eng nei Ära. Ech hoffen dir och. An ech hoffen et huet iech gefall a mir konnten iech e bëssen Andréck nach eng Kéier gi vum Josy Barthel, vun dësem legendäre Stadion, deen eis 90 Joer laang begleet huet an dee mir elo leider musse verloossen. Ech hoffen et huet iech gefall a bis geschwënn. Ciao, ciao.